Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know. Doh, so jam 4 ini. Doh, motor baru. Keluar dulu, beli motor baru. Aduh, lupa. Star kaki. Oh. Rasa kincing. Wah. Woi, jangan deh. Bawa aja. Woi, pencuri! Weh, ada ni motor. Eh, asli, nyanda depe kunci ini. Depe uang lena ada. Ambe jo. Ya. Soe. Hoi. Oh, soe le. Itu baru. Motor baru orang so pancuri. Betul sekali ngana ini. Udah, tahu. Mana ngana hafal ngana pe muka? Hafal, hafal. Bukan hafal, motor hafal lah. Kalau depe muka nyanda ada? Nyanda, nyanda pariki, tara kincing tadi. Mar tu motor kan ada otomatis nyanda. Nyanda no, cuma so rasa kincing tadi kwa. Itu no, kwa. Oh, ya apa sto ini? Silakan masuk, ya. Bro, motor baru orang da pancuri, ya. Oh, ya apa sto? Mana ada beli motor baru, ya? Iya, baru da beli tadi. Ya apa sto ini? Baru da beli 50 juta. Oh, rupa gelisah ini. Iyo no. Kita ada dapa motor tadi, kita berhenti kincing tadi, kong orang pencuri ni. Langgar. Soe, cuma nda ambil itu motor tu dia, cuma ada pencuri. Orang pencuri ni. Hai, guys. Eh, bukan birang, eh. Oh, birang. Randy dapa motor tadi. Hah? Randy. Hah? Dia dapa motor di atas. Paling sedikit lah, sedikit lah, paling dia semua datang. Oh, iya. Mana, ada kemana dia? Kemana dia? Beli. Oh, iya. Sini, apa dia? Tunggu, ya. Nah, orang dua ada stres, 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 orang dua ini, kalau udah beli motor. Stres. Hai, guys. Hei, hei, motor baru. Hei, motor baru. Orang tu motor tadi, torang ada apa? Ih, ini tu motor tadi kita ada dapa, no. Ini pe motor. Berarti ngana tu tadi da ambe ta pe motor. Wah, itu motor, nah, mar dia yang da ambe dari kita. Jadi sapa yang salah yang ini? Nih, dia yang salah.